Escucha el pato dice, cuac, cuac, cuac. El pato dice y dice, cuac, cuac, cuac. Escucha la gallina, cloc, cloc, cloc. La gallina dice, cloc, cloc, cloc. Oye ese caballo, ney, ney, ney. El caballo dice, ney, ney, ney. Y la vaca canta, mu, mu, mu. Oye a la vaquita, mu, mu, mu. Ahora oye al cerdo, oink, oink, oink. El cerdito dice, oink, oink, oink. ¿Y qué dice la oveja? Be, be, be. La ovejita dice, be, be, be. Ahora oye al perro, guau, guau, guau. El perrito dice, guau, guau, guau. ¿Y cómo hace el gato? Miau, miau, miau. Eso dice el gato, miau, miau, miau. Y los monos dicen, cha, cha, cha. Oye a los monitos, cha, cha, cha. Y el león que hace, roar, roar, roar. El león repite, roar, roar, roar. Ahora oye el búho, el buito dice, y la rana dice, ribbit, ribbit, ribbit. La ranita dice, ribbit, ribbit, ribbit. Escucha la serpiente, hiss, hiss, hiss. La serpiente dice, hiss, hiss, hiss. ¿Y cómo hace la mosca? Bus, bus, bus. Así dice la mosca, bus, bus, bus. Ahora escucha el burro, hijo, hijo, hijo. Eso dice el burro, hijo, hijo, hijo. ¿Y qué hace el ganso? Gobble, gobble, gobble. Eso dice el ganso, gobble, gobble, gobble. ¿Qué tal? ¿Te gustó? ¡Sí! ¡Vuelve cuando quieras! Había 10 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 9, 9. Había 9 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 8, 8. Había 8 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 7, 7. Había 7 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 6, 6. Había 6 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 5, 5. Había 5 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 4, 4. Había 4 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 3, 3. Había 3 en una cama y el más pequeño exclamó, no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. 2, 2.
¡2! Había dos en una cama y el más pequeño exclamó: no quepo, no quepo. Así que todos se movieron y uno se cayó. ¡1! ¡1! Había uno en la cama y el más pequeño exclamó: ¡buenas noches! ¡Hola, chicos! ¿Conocéis a la familia de Bob el Tren? Este es el primer dedo. Es Papá Tren. Papá dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Y el segundo dedo es Mamá Tren. Mamá dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? El tercer dedo es Hermano Tren. Hermano dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? El cuarto dedo es Hermana Tren. Hermana dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Y el último dedo es el Bebé Tren. Bebé dedo, ¿cómo estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? ¿No ha sido divertido? Vamos a contar los dedos una vez más. Papá dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Y el segundo dedo es Mamá Tren. Mamá dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? El tercer dedo es Hermano Tren. Hermano dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? El cuarto dedo es Hermana Tren. Hermana dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Y el último dedo es Bebé Tren. Bebé dedo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? ¿No ha sido divertido? ¡Nos vemos el próximo día! Hola, soy Bob el Tren. ¿Quieres vivir una aventura espacial? ¡Sí! Planetas muchos hay y Bob te va a guiar. Es hora de jugar en un tren espacial. Planetas muchos hay y Bob te va a guiar. Es hora de jugar en un tren espacial. Mercurio ya se ve y muy caliente está. Es muy cercano al sol, no me quiero quemar. Conmigo estás muy bien, pues nada va a pasar. Nos vamos a broncear al frente y por atrás. Ya Venus puedes ver y muchas nubes hay. ¿Habrá alguien allí? Vamos a preguntar. Hola, ¿hay alguien allí? Pues me parece a mí que nadie vive allí. Vamos a continuar en el tren espacial. ¿Qué es esa bola azul? ¡Esa es nuestra tierra! Mira qué lindo el mar, qué frío va a nevar. Se vive aquí muy bien y puedes respirar. No te vas a quemar, tampoco congelar. Ahora ¿qué vendrá? ¡Es el planeta rojo! Nos vamos a acercar, pues debe ser hermoso. Cuarto planeta es, vamos en la mitad. ¿Cómo se llamará? Se llama Marte. Júpiter llega ya, enorme como ves.
El más grande es de todos los que verás. Un punto rojo hay y muchas lunas más. El viaje sigue ya En el tren espacial. Planetas muchos hay y Bob te va a guiar. Es hora de jugar en un tren espacial. Oh, qué bonito es, un gran anillo hay. Saturno creo es, lo vamos a rodear. Muchos anillos son de hielo como ves. Quizá vivir aquí Me haría muy feliz. Urano ya está aquí con tono verde azul, pero nada verás, la culpa es del gas. Hola. ¿Qué escondes allí? Neptuno viene ahí, es un gigante azul. Hay hielo por doquier y algo de agua también. Nuestros planetas son esos que viste ya. Hay mucho más que ver si vuelves a pasear. Planetas muchos hay y Bob te va a guiar. Es hora de jugar en un tren espacial. ¿Te gustó? Vuelve pronto a pasear con Bob el tren. Vamos a conocer palabras opuestas. Feliz. Triste. Grande. Pequeño. Caliente. Frío. Lejos. Cerca. Noche. Día. Bajo. Alto. Hola. Adiós. Vamos a conocer a esos monos tan divertidos con Bob el tren. 5 monitos saltando en la cama. Uno se cayó y se hizo un chichón. Y el doctor le dijo a su mamá: en la cama nada de saltar. Cuatro monitos saltando en la cama. Uno se cayó y se hizo un chichón. Y el doctor le dijo a su mamá: en la cama nada de saltar. Tres monitos saltando en la cama. Uno se cayó y se hizo un chichón. Y el doctor le dijo a su mamá: en la cama nada de saltar. Dos monitos saltando en la cama. Uno se cayó y se hizo un chichón. Y el doctor le dijo a su mamá: en la cama nada de saltar. Un monito saltando en la cama se cayó y se hizo un chichón. Y el doctor le dijo a su mamá: esos monos a la cama ya.
¿Verdad que ha sido divertido? ¡Nos vemos pronto! Oigan, chicos, conozcamos algunos vehículos de transporte hoy. Toca el timbre, algo no está bien, llamemos a una ambulancia. Toca el timbre, algo no está bien, una ambulancia. Una vida puede salvar y viene a ayudarte. Muy velozmente ya va, ¡guau, guau, guau! Si algo se llegara a incendiar, llamemos a los bomberos. Valientes lo vendrán a apagar, en su camión los veremos. Las llamas puede apagar y también rescatarte. Muy rápido él llegará. ¡Guau, guau, guau! Mira hacia arriba en el cielo, es un aeroplano. En todo lo alto lo vemos, bellísimo aeroplano. Muy alto puede volar, llevando mucha gente. A través de las nubes va, zoom, zoom, zoom. Arriba, abajo y alrededor va el tren de pasajeros, con sus vagones y su motor, cruzando campos y pueblos. Cualquier parte llegará, hasta un lugar muy lejos va. En su dormitorio descansarás. ¡Chu, chu, chu! Todo el mar atravesará el barco que navega en las olas sin descansar, el barco que navega. Un barco puede cruzar océanos enteros, un barco te llevará. Splash, splash, splash. En la calle encontrarás nuestro autobús escolar. En un asiento te sentarás, nuestro autobús escolar. A la escuela hay que llegar, amigable él será. En casa te dejará. Rum, rum, rum.